Légende de la sirène d'émeraude. Il y a bien longtemps, sur une île isolée, baignée par des eaux cristallines, vivait une sirène nommée Lyriana. Ses cheveux scintillaient comme des algues dorées, et ses yeux étaient aussi profonds que l'océan. Elle était la fille du roi des mers, un être puissant qui régnait sur les profondeurs marines. Lyriana passait ses journées à nager parmi les coraux, à jouer avec les dauphins et à écouter les chants des baleines. Mais malgré cette vie idyllique, une mélancolie habitait son cœur. Elle rêvait d'autre chose, d'une vie qui ne se limitait pas à l'eau salée, aux vagues et à la solitude. Un jour, alors qu'elle nageait près de la surface, elle aperçut un bateau au loin. C'était un petit vaisseau de pêcheurs, à peine plus grand qu'un canot. Curieuse, Lyriana se rapprocha doucement, cachée derrière un rocher. C'est là qu'elle le vit pour la première fois, un homme, un jeune pêcheur aux yeux clairs et à la peau tannée par le soleil. Il était en train de jeter ses filets à l'eau, fredonnant une mélodie qu'elle n'avait jamais entendue. Lentement, leurs regards se croisèrent. Lyriana sentit un frisson parcourir son corps, quelque chose de nouveau, d'inconnu, un sentiment qui la fit battre le cœur plus fort. L'homme, surpris de voir cette silhouette étrange émerger de l'eau, s'approcha du bord, les yeux écarquillés. Lyriana, bien que fascinée, se cacha dans les ombres de l'eau, ne sachant pas comment répondre. La sirène, malgré sa beauté, savait que son monde n'était pas celui des hommes. Ses jambes ne pouvaient pas fouler la terre, et sa voix était chantée par les vagues et les dauphins, mais jamais entendue par l'oreille humaine. Les jours passèrent, et chaque fois que le pêcheur venait, Lyriana était là, cachée dans les eaux. Ils se fixaient du regard, et bien qu'ils ne se soient jamais parlé, un lien invisible semblait naître entre eux. Lyriana, de son côté, passa ses nuits à rêver de lui, de ce jeune homme qui vivait sur la terre, dont la peau sentait le sel et la brise. Elle se demandait ce que serait une vie à ses côtés. Un soir, alors qu'un vent chaud soufflait sur la mer, le pêcheur se retrouva pris dans une tempête. Les vagues déchaînées engloutirent son petit bateau, et il se retrouva à la dérive. Lyriana, qui avait observé la scène depuis l'eau, n'hésita pas une seconde. Elle plongea dans la mer agitée, nageant à une vitesse inouïe, et parvint à le sauver juste avant qu'il ne sombre sous l'eau. Lorsqu'il se réveilla, il se retrouva sur la plage, allongé sur le sable. La mer avait calmé sa fureur, et l'homme se sentit comme un miraculé. C'est alors qu'il aperçut une silhouette mystérieuse, celle d'une femme à la chevelure dorée, sortant de l'eau comme une déesse des profondeurs. Lyriana se tenait là, silencieuse, les yeux brillants de douceur. « Je t'ai sauvé. Tu n'as rien à craindre, dit-elle d'une voix mélodieuse. Il avait vu son visage, mais ne comprenait pas tout à fait ce qu'il venait de vivre. Une sirène. Cela paraissait fou. « Tu es une sirène » demanda-t-il, sa voix tremblante. « Oui » répondit-elle. « Je suis Lyriana, la fille du roi des mers. Je viens de loin. » Ils se regardèrent dans un silence lourd, chacun réalisant l'énormité de ce qui se passait. Un homme et une sirène, deux êtres de mondes différents, réunis par le destin. Le jeune pêcheur, qui s'appelait Eric, sentait son cœur battre plus fort à chaque mot qu'elle prononçait. Il n'avait jamais cru aux légendes, mais maintenant, tout semblait possible. Au fil des semaines qui suivirent, Eric et Lyriana se retrouvèrent régulièrement. Lyriana venait près de la plage, et Eric l'attendait chaque soir. Ils parlaient, mais leurs paroles étaient souvent sans importance. Ce qui comptait, c'était la connexion entre eux, la complicité silencieuse qui grandissait. Mais la réalité de leur situation ne tarda pas à les rattraper. Le roi des mers, père de Lyriana, apprit l'existence de cette liaison. Furieux, il convoqua sa fille dans son palais sous-marin, un vaste royaume de coraux et de créatures marines. « Tu n'as pas le droit d'aimer un homme, » lui dit-il, sa voix grondant comme un orage. « Les humains sont fragiles, éphémères, et leur monde n'est pas le tien. Tu risquerais ta vie pour un amour impossible. » Lyriana, dévastée, ne savait quoi répondre. Elle avait vu la beauté du monde terrestre, les rires des enfants sur la plage, la chaleur du soleil. Mais elle savait aussi que son père avait raison, d'une certaine manière. L'amour entre un humain et une sirène était voué à l'échec. Cependant, Eric, inconscient des conséquences, n'abandonna pas. Il décida de tout risquer pour être avec elle. Un soir, il se rendit au bord de la mer et attendit Lyriana. Il avait entendu des rumeurs sur un ancien rituel, un sort qui pourrait permettre à la sirène. Et ainsi, avec une dernière note de tristesse dans sa voix, Lyriana accepta. Le rituel se déroula dans la lueur de la pleine lune, sur la plage déserte. Lorsqu'il fut terminé, Lyriana se sentit changée. Ses jambes, autrefois couvertes d'écailles, étaient maintenant humaines, et elle pouvait sentir la chaleur de la terre sous ses pieds. Ils se regardèrent, puis se prirent la main.
Ensemble, ils s'éloignèrent du rivage, laissant derrière eux les vagues et les mystères. De la mer l'Iriana avait choisi la terre, l'amour, au détriment de son héritage. Mais le destin, comme toujours, avait ses propres plans. Les océans, dans leur colère, se soulevèrent. Le père de l'Iriana, furieux de la trahison de sa fille, envoya une tempête qui engloutit l'île et dévasta tout sur son passage. L'Iriana, à la dernière minute, prit la main d'Éric et plongea dans la mer, espérant que l'amour qu'ils avaient partagé soit plus fort que tout. Leurs corps disparurent sous les vagues, et personne ne les revit jamais. Mais certains disent qu'en des nuits paisibles, lorsqu'on regarde l'horizon, on aperçoit deux formes nageant côte à côte, une sirène et un homme, ensemble pour l'éternité.